Ҫӗрпӳ районӗнчи Звездный ача-пӑча лагерӗнче республикӑри Зарница тата Орленок ҫарпа спорт вӑййисен финалӗ уҫӑлчӗ. Ку ӑмӑртусене кӑҫалхипе 53-мӗш хут йӗркеленӗ. Унпа пӗрлех пӗрремӗш хут «Эпӗ патриот» фестиваль иртет. 24 ушкӑн тата виҫҫӗре яхӑн хӗрпе каччӑ. Пурӗ Чӑваш Енри ҫамрӑк армеецсен 87 ушкӑнӗ тупӑшать. Зарница тата Орленок ҫарпа спорт вӑййисен финалне чи пултаруллисем, район-хула шайӗнче ҫӗнтернисем килсе ҫитнӗ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ҫак вӑйӑсене ирттерни ҫамрӑксене ҫирӗп пулма, Тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма вӗрентет. терӗ вӑл. Ҫавӑн пекех ҫитес икӗ ҫулта лагерьте ҫӗнӗ стадион хута ярассине, ӑсталӑха туптама хӑтлӑ майсем пулассине палӑртрӗ. Каччӑсемпе хӗрсем хӑнасене ҫар ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Ӑмӑрту виҫӗ куна пырать. Каччӑсемпе хӗрсем теори пӗлӗвӗнче тупӑшаҫҫӗ, чӑрмавсене парӑнтараҫҫӗ, автомат салатса пуҫтараҫҫӗ, вӑй-хал ҫирӗплӗхне кӑтартаҫҫӗ. Мана питӗ килӗшрӗ силовая гимнастика, творческий конкурс. Силовая гимнастикӑра эп 33 отжимани турӑм. Йывӑрах пулчӗ. Теори конкурсӗнче пуҫ ватма тиврӗ. Эпӗ хамӑн ушкӑнра ертӳҫӳ пулса тӑратӑп. Пӗр-пӗрне эпир яланах пулӑшса тӑратпӑр. Ертӳҫӳ пулнӑ май эпӗ вӗсене ҫирӗп тытма тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесен ҫирӗплӗх стройра питӗ кирлӗ. Пӗр кун хушшинче эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ урӑх хамӑр пеккисемпе паллашса ӗлкӗртӗмӗр. Кунта пурте пирӗн пекех, пурте тӑрӑшаҫҫӗ. Маншӑн йывӑрлӑх пулчӗ туристика полоса препятствий. Мӗншӗн тесен мана тӗрлӗ испытанисем мана ҫав йывӑр пек туйӑнчӗ. Пурӑнма ӗнтӗ вӗсене килӗшет питӗ. Ҫыннисем лайӑх, мӗнле вырӑсла каласан доброжелательные пурте. Ага, и ну, савӑнаҫҫӗ, пурӑнаҫҫӗ. Тата килес шухӑшсем нумай питӗ. Ҫамрӑк армеецсем тӑван тӑрӑхӗнчи паттӑрсем ҫинчен стендсем те хатӗрленӗ. Вӗсенче мухтавлӑ ентешӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пурнӑҫне тӗплӗ сӑнланӑ. Олег Николаев ҫавӑн пекех ҫарпа спорт вӑййисен династийӗсемпе ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Унта тӑватӑ ҫемье хутшӑнчӗ. Тӗлпулура аслисем хӑй вӑхӑтӗнче Зарницӑпа Орленок вӑййисене мӗнле хутшӑнни, вӗсем мӗн панине каласа кӑтартрӗҫ. Республика Пуҫлӑхне те ыйтусем пачӗҫ. Халӗ ӑмӑртусем малалла пыраҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.